Mae'r llyn mor bwysig i'r Cymru. Mae'r atgofion yn hyfryd. Mae Sain Ffagan, Amgueddfa Werin Cymru yn drysor cenedlaethol. Mae'n rhywbeth special yn ydy. Yn gartref i gasgliad o bron i 100 o adeiladau hanesyddol. Mae hanes yn dod mas o bob twll bach a chornel. A dros 400,000 o eitemau. Mae bob gwrthrych yn adlewyrchu stori'r bobl. Sy'n denu 600,000 ohono ni yno bob blwyddyn. Mae'r plant sydd yn dod, maen nhw'n dwlu am y lle. Amgueddfa y bobl ydy hon. Hanes go iawn, hanes y gweithwyr, y pobl bach. Dwi ti ddim jyst yn darllen mewn llyfr, ti'n gallu gweld o. Ond tu ôl i'r wyneb cyhoeddus, mae yna waith caled Very smelly. a llafur cariad You need a lot of patience. sy'n gwarchod pob sgriw a styllen. O, mae hwnna'n pwyso bach. Look, all y menod. Ac mae Sain Ffagan am rannu ei chyfrinachau. Oh, waw. Fi gyda gweld o'r blaen. Y straeon sy'n rhoi cig a gwaed ar ein trysorau traddodiadol a chyfoes. Mae'na bethau sydd yn aros am ei 15 minutes of fame fel ddedodd Andy Warhol. Yr hen sgiliau sy'n dod â bywyd newydd. So we're trying to save as much of this as possible and repair it as best we can. Wneud gwaith sydd eisiau wneud, ddim byd arall. A'r angerdd sy'n diogelu'r gorffennol ar gyfer y dyfodol. Na'r bai, a dde'n troi. Gyda mynediad i bob ran o'r safle, Dwi'n methu aros i pobl cael gweld. dyma gipolwg unigryw tu ôl i ddrysau Sain Ffagan. Dros yr wythnosau diwetha, mae Ysgol Maestir wedi cael ei gwagio, ei glanhau, ei ffeintio, a'r celfi wedi cael ei glanhau a'i trwsio. Ac bod yna waith i'w wneud ar y manion, mae'r tîm yn cymryd mantes o'r tywydd braf i symud y celfi mawr yn ôl i'w cartref. Ti fel o'n mynd mewn i'r lan gyda gen nawr. Beth rwy'n mynd? Ydy nawr ti wedi dweud e. Mae'r siwrnau yn fyr, bod ni'n mynd yn gyflym iawn. A mae eisiau bod yn ofalus fod digon o le rwmdd o'r gwrthrychau yn y fan. Dwi'n siŵr yn gwneud rhyw 56 trip. Mae'n rhaid i bobl cerdded o flaen y fan, a tu ôl y fan, neu siŵr bod y cyhoedd yn iawn. Mae'n braf bod pobl yn gallu gweld beth sy'n ymlaen tu ôl y llenni hefyd a gwaith o ran y cynnal a chadw. Mae'r dodrefn i gyd wedi cael ei glanhau, felly bydd yr ysgol jyst yn edrych ar ei orau. Rwy'n lan mor agos allwn ni fan'na. Ti'n bod Tom and Jerry, rwy ostod i licio hwnna, tws llygodau fach. Mae hwnna'n wreiddiol wedi dod gyda'r darn o sgyrting yna. Mae fel sa ti'n dylunio mewn. Un o'r pethau sydd ar ôl i wneud mewn fan hyn yw'r gwaith i'r paneling. Mae eisiau gymaint o crafiadau a bethau wedi digwydd. Sylwes i fod rhai o hen darluniau bach, falle o'r plant greiddiol oedd yn mynychu'r ysgol. Pysgodyn mawr fan hyn uwch ben llong, mae ceffil bach fan'na. Mae'r plant wedi cofnodi pethau o'n nhw'n gyfarwydd â. Ond maen nhw yn y cefen yn y cornel, so siŵr o fod y plant rwg oedd fan hyn. So if you could bring it back up. Tipyn ac yn beth, fe ddaw i nawr. Fydd hi'n neis i weld y gwaith ar ei ben. Falle bo'r ysgol ar gau, ond dyw hynny ddim yn rhoi stop ar y gwersi hanesyddol. Yn y modd mwyaf modern. Heddi, ni'n gwneud sesiynau golch ar gyfer plant cynradd. Helo, bore da! Ni'n gwneud yn rithiol, maen nhw'n gweld fi yn defnyddio'r offer sydd gyda ni. Pwy sy'n gallu dweud o'r rhai beth yw hwn? Boced. Boced pren.
A nawr, dwi'n gallu cario'r dŵr ar fy sgwyddau fel hyn. Mae'n ffordd i blant sy'n ymhellach i ffwrdd i gael gweld y pethau sydd gyda ni yn Sain Ffagan. Nawr, os rhywun wedi gweld un o'r rhain o'r blaen? Dwi'n dwlu dod i'r gwaith bob dydd. Dwi'n edrych ymlaen at gwrdd â'r plant. Pant, nain yw'r ein, bloomers. Rownd a rownd. Fyny, nawr. Mae'n rhaid i'ch croen chi fod yn eitha drwchus weithiau, achos mae rai o'r pethau maen nhw'n dweud. Maen nhw'n wastad yn gofyn os dwi'n ddigon hen i gofio Rufeiniaid yn dod i Gymru. Ond, dwi ddim cweit mor hen. Mae'r rollers tu fewn yn gwasgu'r dŵr i manglo'r dillad i chi. Byddwn ni'n cario ymlaen gyda'r sesiynau rithiol, oherwydd mae'n ffordd i gysylltu â ysgolion yn Gogledd a tu fas i Gymru hefyd. Dwi'n mynd i ddweud... Da bo chi! Adeiladwyd tai teras Rhyd y Car yn nyddiau cynnar y chwyldro diwydiannol yn Ne Cymru, yn gartrefi i weithwyr y cloddfeydd mwyn haearn. Ym 1981 a 1982, mi achubodd yr Amgueddfa 6 ohonyn nhw rhag cael eu dymchwel. My father wanted to keep pigeons. Built his pigeon cot top of the garden, and that was his life. He was killed in the pit when he was 31. Everybody was to paint their front doors and whitewash their houses for Easter time. We were lovely. Yn ei lleoliad newydd, mae'r tai wedi cael ei dodrefnu mewn trefn i gynrychioli 6 chyfnod yn ei hanes. O 1805 yn rhif 1 hyd at 1985 yn rhif 6. Ond mae'r tai poblogaidd yn dangos ôl ymwelwyr ac angen cot o baint bob nawr ac yn y man. A Rhyd y Car 4 o 1925 sy'n cael sylw heddi. Ar hyn o bryd, ni'n golch lawr achos effaith y tân yw'r mwg. Rhan o'r gwaith yn eitha boring, ond mae'n pwysig dros ben. Roedd edrych yn dda. Ddim yn drwg. Ni'n gallu tatio beth fel lan, ti'n meddwl? Ie. Dwi'n defnyddio hyn i rhoi tipau bach mewn, fel yna, a rhoi yn ôl. Yn y gorffennol, mae pobl yn al papur o dros papur wreiddiol. Mae le ar ôl le yn tyfu. Yn aml iawn, falle 10 layers o papur. Yn y stafell hon, mae hanner y llaw yn lino ac yr ail hanner yn flagstones. Hon yw'r posh half. You open our front door then, on the best side, you'd see the chest of drawers and the table. And a lovely tablecloth on it, I got it now. I used to put that on a Sunday. And a big Bible, for it to prove that I'm speaking the truth. Fan hyn, roedd pobl yn byw. Mam a dad a hanner dozen o blant yn tŷ fach fel hyn. Gweithio ac byw ac yn chwerthin. Siwr o fod roedden nhw'n hapus. Sdim rhyfedd bod Clive yn hel meddyliau. Mae'n ddiwedd cyfnod iddo wedi 35 mlynedd o waith yn yr Amgueddfa. Dyma'r job olaf i fi yn Sain Ffagan, ac os dwi'n gadael y fori, ymddeol. Mi wedi alpaintio bron bob tŷ yn yr Amgueddfa. Ac mi fydd hi'n newid byd i Isaac, sydd wedi bod dan arweiniad Clive ers iddo ddechrau fel prentis 2 blynedd yn ôl. Wedi colli banta a stories mae Clive yn dweud, ond dwi'n gobeithio mae Clive yn dod nôl i cael peintiwr fel can. Project Isaac yw hon, so mae'n cymryd drostodd. Ar ôl dyddiau, bydd Isaac yn neud y gwaith ar ben ei hun.
A'n siŵr o fod bydd yn gwneud job dda, ond jyst rhaid ofn, wythnos nesaf, dwy yn ôl, jyst i cael check. Mae adnewyddu Ysgol Maestir wedi bod yn llafur cariad go iawn i Emyr a Sue. Heddi, mae'n rhaid gorffen y job a chael yr adeilad yn barod i groesawu'r plant unwaith eto. Hwn yw'r gwaith pleserus o roi pethau nôl yn ei fan a gweld i wedi gwir y gwahaniaeth mae fe'n wneud. Mae digon hen i gofio rhaid yn cael ei iwso a goffo sefyll yn un oed. Yr hen ddrych sy'n cael ysbryw sola gan Sue. Dyma'r peth cyntaf fydd y plant yn ei weld wrth gamu mewn i'r ysgol. It's at child height, so they can just check that they're looking good before they go in to see their teacher. Ac i Emyr, meistr y clociau, sdim un ystafell yn gyflawn heb sŵn y tic-toc. Mae eisiau gryndo ar y cloc, dim ond i'n ei siŵr fod y sŵn yn gytun. Fod e ddim yn gorwedd un ochr yn rhy drwm. Mae'n swnio'n eitha gytun fyna nawr. Mae'n bleser i weld yn ôl yn yr ysgol. O byddai'n edrych mlaen i weld y dosbarthiadau nôl. Prynu i fi bydd y ysgol nôl i gyd yn gyflawn wrth gweld y plant nôl mewn yma. Gwelyau un o'r hoff adeiladau fi yn Sain Ffagan. Mae pobl yn dod i mewn a mae ganddyn nhw cymaint o cofio'n cynnes amdano'r lle. Jyst dychmygu'r awyrgylch, bydd y cloch yn canu pan mae wragedd yn dod pob dydd Gwener ar ôl i glowyr yn cael eu talu a fydden nhw'n dod ma a cwrdd â ffrindiau. Ddim jyst i siopa, oedd e wir yn fel digwyddiad i dod fan hyn. I gweithio fan hyn, bydd y pobl yn meddwl fod yn fraint, ond oedd yn cael ei wybod fel haryd o cymoedd. In a way, they were thought of like the gentry of the valleys. I was known as Wedi from the Gwalia. You felt important that you had a job there. Oedd gwely yn y safle wreiddiol reit ar bwys rheilffordd, felly oedd yn eitha hawdd i nhw cael pethau yn dod o'r draws y byd. Fan hyn mae yna malwr coffi, a fydd y coffi yn dod o Brasil. Oedd y te yn cael ei cadw mewn y barrels ydych chi'n gweld tu ôl i fi fan hyn, yn dod o China ac India. So maen nhw wedi cael eu rhifo ar gyfer y cryfder. O'n nhw'n gwerthu popeth yn gwelyau, lampiau lan fan hyn, pethau heiar, ni'n gwerthu'r tŷ, y carpet beater, a ti byth yn gweld pethau fel ni nawr. Mae yna sawl person wedi gofyn os allan nhw cael y pethau tu ôl i fi fan hyn. A dwi'n cael y llinell, can I have 4 candles, please? Drwy'r amser. Mae gwelyau yn dod â hanes yn fyw. Dwi ti ddim jyst yn darllen e mewn llyfr a'n gorfod dychmygu e. Rwy ti'n gallu gweld o, hanes y pobl lleol a sut oedd pobl yn fyw eu fywydau nhw.
Un o'r gwersi cyntaf mae aelodau staff Sain Ffagan yn dysgu yw bod gwaith cadwraeth yn aml yn gofyn am sgiliau annisgwyl. The shop was closed up for winter, and unfortunately a bird seems to have got trapped in here and has left lots of droppings. Pretty much everywhere in the back room, thankfully not so much in the front room, which is lucky because that's where most of the textiles are. It'll be a little bit time consuming. This is definitely a first for me, dealing with bird poo. Storio bwyd anifeiliaid oedd pwrpas gwreiddiol yr adeilad pan gafodd ei godi ym 1896. Nes i David Thomas gymryd ar awenau a'i droi'n siop teiliwr yn y 1920au. Heb sôn am y tail aderyn tu fewn, mae angen sylw ar y to heddi. Fi'n sando'r to zinc lawr i gyd i dechrau da, a wedyn rhoi spot prime bach i fe. Ar ôl ni, byddai'n rhoi 3 cot llawn o'r metal a cladding paint reit drosto wedyn. Mae'n stwff dda, mae'n eitha drud, ond unwaith i roi 3 cot arno fe, dyl fe para am rhyw 7-8 blynedd wedyn, so happy days. Ac mae gan Joe ddigon o reswm i wneud jobyn da ar yr adeilad arbennig hwn. Mae da fe un enw fi, David Thomas, ond mae pawb yn gael fi Joe bach. Mae fe o Crossin, Ceredigion. O'n i arfer dreifo heibo hwn pan o'n i'n plant bach yna fe. A mynd lawr i'r trais yn cei bach neu cei newydd. O'n i byth yn dychmygu bydden ni'n peinto hwn. Byth. Fi wedi bod yma 22 blynedd nawr. Mae'n ffynnu nawr os bydden ni'n cwmpo'r tin paint. Fi yn joio wneud y gwaith gyda. Fel prentis 20 mlynedd yn ôl, bu Joe yn elwa o arbenigedd Clive yn yr un ffordd yma Isaac wedi wneud dros y 2 blynedd diwetha. Ac mi fydd y ddau yn gweld I eisiau fe. Boi ffein iawn, cymeriad, wastad da fe rhywbeth I weid, stori bach. Mae fe mynd I bod yn colled mawr I ni. Mae wedi pasio fe mlaen I fi nawr a gobeithio byddai'n pasio fe nôl lawr I Isaac unwaith byddai'n gadael. So... Ochr yn ochr ar gwaith cadwraeth, mae casglu deunydd cyfoes ar gyfer y dyfodol, hefyd yn rhan fawr o waith yr Amgueddfa. Dros 19 mis, mae Mark Etheridge wedi bod yn casglu deunydd LGBTQ sy'n cynrychioli'r gymuned yng Nghymru. This is a sign from the King's Cross public house in Cardiff. The King's Cross was one of the first gay pubs I went into in the late 1980s, so it sort of resonated with me personally as well as its iconic status in Cardiff as a gay venue. We're also looking at collecting photographs, documents. These flyers, they're designed purely to be read and thrown away, so these sorts of things just don't survive and that history can be hidden. So it's really important that these are preserved. We have a selection of badges relating to the campaign for homosexual equality, gay solidarity and Section 28. Roedd cymal 28 yn gwahardd ysgolion a chynghorau lleol rhag dysgu na thrafod cyfunrhywiaeth mewn unrhyw ffurf. Wedi deddfu ym 1988, chafodd cymal 28 ddim ei ddyleu yng Nghymru tan 2003. It's really important that we have these objects in the collection at Sain Ffagan's. We want to make sure that none of this history is hidden, so we can tell a full story of Wales's LGBTQ community. O'r diwedd, mae'r plant ar ei ffordd nôl I ysgol Maestir. Wedi 2 fis o waith adnewyddu, mae'r hen adeilad fel newydd. Ond does na fawr o groeso tu fewn. Remember to check if you are clean and tidy before you enter my classroom. Sit up straight, arms folded.
Dwi'n dylu bod mewn cymeriad, jyst roi gwisg ymlaen, mae'r cymeriad yn dod yn syth. The first part of the lesson today will be handwriting skills. Dwi'n esbonio wrthyn nhw, ni'n mynd nôl mewn amser nawr, a byddai'r ysgol i gyd trwy gyfrwng y Saesneg, nhw dim hawl gyda nhw i siarad Cymraeg. You are to use your right hand only. The left hand is evil. Falle profiad brawychus i rai te. Ti ddim gallu siarad Cymraeg. I'm very scary. Wyt ti'n gyda'r pentwr? Who dares speak Welsh in my classroom? Was it you, boy? You will wear the Welsh knot for the rest of the day? I will not have Welsh spoken in my classroom. Mae Miss Thomas yn gas. 1 times 4 A mae yna fachgen mawr sydd hefyd wedi cael llond twll o ofn o'r hen ffordd o ddysgu. Bydden ni'n mewn dagre tu fas. Felly fi byw yn y cyfnod ma, fi'n credu. 7 times 4 Mae'n bleser i weld popeth nôl ei gilydd unwaith ar ôl tynnu popeth i led. A dyma beth sy'n digwydd ar y diwedd. Mae'r adeilad yn lan ac yn barod nawr am blwyddyn arall o waith fel ysgol diwedd 4edd ganrif ar 15. Mae mor neis gweld popeth mor ffres ac yn lan ac yn lliwgar. Cael y plant i adio. I weld y plant yn cael gwers traddodiadol yn yr ysgol fach a'i glywed y cloc yn cerdded hefyd. Silence, that means no talking. Mae'r athrawes yn rhoi ofan ar ei, felly mi'n siŵr bydd hi'n cadw llygad yn fanwl bod yr plant yn cadw desgu yn lan a bod y gwaith ni wedi wneud yma yn saff. 3, 2, 1. A ni nôl yn y flwyddyn 2021. Chi'n gallu ymlacio. Nais iawn i gael nhw nôl a clywed y sŵn yn y dosbarth eto. Hyfryd. Mae Clive wedi gorffen ei shifft ola yn Amgueddfa werin Sain Ffagan. Dwi'n off nawr, boys. A rwan bleser gweithio dy Clive. O, diolch, Joe. 21 blwyddyn diwetha. Na fe, ie. Wedi bod amser hir, ie. A dyn ni wedi cael lot o hwyl i wneud y gwaith, Joe. Dwi wedi cael llawer o hwyl gyda Joe a gyda Isaac, gweithio gyda rhywun sydd yn mor ifanc. Ac dwi'n credu mae'n barod i'r cymryd droso. Dwi'n barod, dwi'n meddwl. Gwybod am sut mae Claire yn gweithio. Dwi ddim yn licio lot o ffys y dweud y gwir. Ro'n i'n hapus jyst i cael chat bach gyda'r tîm. All right, boys bach. Diolch yn fawr, Clive. Da bo chi. Da bo. Fi'n yw eisiau fe. Bydd yn colli lot o bethau am yr Amgueddfa. Ond dwi'n credu fi'n barod nawr.